បាទខ្ញុំបាទមៃកមុកសូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នាបាទតាមដានទស្សនានៅខ្សែវីដេអូដែលកំពុងតែធ្វើនៅស្រុកខ្មែរបាទនៅសកម្មភាពពេលនេះគឺសកម្មភាពបាទនៅភ្នំលៀបដែលខ្ញុំបាទបានផ្ញើនឹងថាបិការខ្លះៗដើម្បីយកទៅចែកជានំចំណីទៅដល់ក្មេងៗបាទទទួលទានបាទមើលទៅ គួរឲ្យអាណិតមែនទែនហើយក៏សូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចូលរួមត្រេកអរហើយនឹងទស្សនានៅសកម្មភាពផ្សេងៗដែលក្រុមការងារការស្វែងរកធัวដែលនៅឯស្រុកខ្មែរកំពុងតែធ្វើយ៉ាងសកម្មជារៀងរាល់ថ្ងៃបាទ ក្មេងៗទាំងអស់នេះសុទ្ធតែគួរឲ្យអាណិតបាទក្នុងមួយជីវិតគ្នាមិនដែលបានសំណុកសុខស្រួលឬមាននៅសេចក្តីសង្ឃឹមទេបាទសូម្បីសម្លៀកបំពាក់ទីស្នាក់អាស្រ័យនិងអាហារបរិភោគព្រមទាំងនៅក្នុងអនាគតក្នុងការសិក្សាក៏មានការលំបាកយ៉ាងក្រៃលែងបាទខ្ញុំអាណិតទៅដល់ក្មេងៗទាំងអស់នេះមែនទែនបាទប៉ុន្តែខ្ញុំគ្រាន់តែធ្វើតាមលទ្ធភាពដែលខ្ញុំអាចធ្វើទៅបានដើម្បីជួយទៅដល់ពួកគាត់បាទ គួរឲ្យរីករាយណាស់ដែលបានធ្វើអ្វីដែលយើងអាចធ្វើទៅជួយទៅដល់ពួកគាត់បាទមើលទៅពួកគាត់ក្មេងៗគឺពុំមានដឹងអ្វីទាំងអស់បាទនៅពេលឱកាសនេះហើយដែលខ្ញុំអាចមានឱកាសដើម្បីបំពេញនៅសេចក្តីល្អព្រមទាំងជួយទៅដល់ពួកគាត់ក្នុងការរស់នៅយ៉ាងលំបាកហើយគាត់តែងតែទៅភ្នំលៀបនេះបាទដែលជាទីរមណីយដ្ឋានប្រាសាទភ្នំលៀបនេះបាទនឹងមាននៅ ស្រាប់ប្រជជនដែលបានឃើញគាត់ឬមួយក៏ទស្សនិកជនដែលកំពុងតែទស្សនាបានឃើញគាត់បាទក៏គាត់មានទឹកចិត្តអាណិតអាសូរហើយបានជួយឧបត្ថម្ភជាបណ្ដាបណ្ដាអញ្ចឹងទៅហើយមុខរបររបស់គាត់គឺទៅទីនេះដើម្បីលក់ផ្កាបាទត្រឹមតែបាន3-4 5000ឬមួយក៏គាត់សំណាងក៏អាចបានមួយម៉ឺននិងមួយថ្ងៃគ្រាន់ដោះស្រាយនៅបញ្ហាជីវភាពរស់នៅដ៏លំបាកយ៉ាប់នេះបាទហើយ ទាំងអស់នេះបងប្អូនក៏ឃើញហើយទិដ្ឋភាពនិងទស្សនវិជ្ជាខ្សែជីវិតដ៏ពិតៗរបស់ក្មេងៗដែលគួរឲ្យអាណិតទាំងអស់នេះបាទ បាទឃើញទឹកមុខដ៏ញញឹមញញែមរបស់ក្មេងទាំងអស់នេះបាទបានផ្ដល់នៅសេចក្តីសង្ឃឹមនិងញញឹមចំពោះខ្ញុំបាទផងដែរដែលបានលះបង់នៅអ្វីដែលខ្ញុំមានជួយទៅដល់ពួកគាត់ហើយឃើញយ៉ាងនេះក៏ឃើញនៅភាពរីករាយរបស់ពួកគាត់គឺដូចជាទឹកអមរិតដែលធ្លាក់មកលើក្នុងចិត្តរបស់ខ្ញុំបាទធ្វើឲ្យរីករាយនិងចង់មាននៅឱកាសម្ដងជាពីរដងដើម្បីជួយទៅដល់ពួកគាត់បាទ បាទនេះគឺជាសកម្មភាពកំពុងតែចែកនំប៉័ងខ្ញុំបានផ្ញើលុយទៅកូនឈុនដើម្បីយកទៅចែកទៅដល់ក្មេងទាំងអស់នោះដោយសារឃើញណាស់ពេកក៏ខ្ញុំពុំសូវជាមានថវិកាច្រើនប៉ុន្តែគឺថាចំណាយទៅតាមធនធានអ្វីដែលខ្ញុំអាចធ្វើបានប៉ុន្តែរឿងទាំងអស់នេះជាសេចក្តីល្អនាំឲ្យខ្ញុំសប្បាយចិត្តបាទ
bát nó không sạc cam mà phía xanh xanh của ai miền sẽ có đầy rì rì ấy bây tệ sao mà nó rì rì ấy nó không ca thua nít bát đòi xa khơi bộ quạt bát rồi tuôn nó sẽ có đầy sọc bát miền nơi xanh nhỏ nhâm đặt đàm nó không rụp nít cái đấy nó không xài video cái đấy đại việt đặt đàm cho tôi không đuông chất bọc nhóm thua ai nhóm miền tự chất rì rì ấy nâng sọc xài trong phù hợp với để bộ quạt bát rồi tuôn nâng bộ quạt bát nó sẽ có đầy sọc phong đai bạn. Bạn mình trăm và nó sao bằng phố xa bỏ chân xem xem để bạn tôi sẽ nói là cái video này hay có miền tất chất ở nát ở sâu tất ở con khmer các bạn bỏ đi chạy ở phần thông là con chị đám những bài tức nôn chùm này bạn cứ chia sẻ cam mập hiếp xem xem đó tây tiết đại sao bỏ chân khơi thà miền tất chất ở nát tất đó khmer bạn tinh con môi đảm bày ở khmer chí tư xà la riêng chân tất con chui xùm rùa nông ca rùa nấu hay nông ca đa đo lũng bạc lâu chân ngay để khmer tư xà la riêng bạn. Bạn ở con tập bóng phôn sau bỏ chân đại bộ phênh nơi sẽ đây sở máy rồi bọc mình khmênh tặng ổn hình phôn tiền nè đại miền chi bộ phiếp đồng bạc tặng ổn hình ở miền nơi sẽ làm nhiều nhầm lang bạn. Bạn này cứ chia sở cam mà phiếp xanh xanh tư gần lại khép xanh xanh đại bộ tạ bộ vô sở bạc chân phôn tiền chuyên học mùi phân này tiết đại bàn thua kê ca tặng ổn hình. Đối với nơi khai bắt đầm bóng chị đam bà thầy nè tầng ốc nè nó cứ trời miền tuôn này tì riêng riêng khuôn chụp bố sọ bảo chân đòi quạt khơi nước xài video tầng ốc nè gọt bông bẹt rồi đó bụi quạt để nơi sọc khmai đảm bày dọc tầng chai chai nâng chui ốc và thom chui xùm ruôn nông ca lầm bác chụp bố nè đầy miền ca lầm bác nó không chi bởi phiếp ruôn nơi bà. Ba chia bị xe cứ tự đo lục dây cha cha nâng nẹ tầng ốc nia đai bụng đai ban tự tuôn nở phiếp cọ cắt đau nâng ca tự tuôn rẻ tiện nâng ca rộp an ẩm pí mà nụ đầy nơi chung với nhật bọc luôn quát ba khơi bộ dương tớ gọi miền phiếp tự bài rì rì miền tên bạn. Mới tới khuyên thả chi bị phiếp đã xanh cầm sát đã bỏ phụ quát đại ruột nơi khăn nông bôi chì vật. Chuyên cao khuyên mà nó chắc đại nơi khăn nông xài video ní bọn bà ôn tiếng ốc nế của bạn khuyên hai bạn khăn nông bôi chì vật bỏ quát bụng đại bạn từ tu tiên nơi ả vây đại chì ngang nhà vây đại chì sẽ kể đây sọc xuôn bà hai cả nà dương bàn là phát đất là tu sở này dịp phiếp ní hay nâng chọc tốc to lắc nông ca thua cây ca khang sọ bỏ thua ní bóng ôn sọ bỏ chuôn đọc bàn khớn bạc miền ca nát ở số bàn chuôi ốp thăm tại đó bộ quát tam thuần thiên đại bộ quát miền bạc. Hãy bóng ôn tình ốc nếp bàn tu sở ná nạc xài video ní hai cơ sôm chuôi chạy đầm lệch đòi tức chất mê ta nát ở số tại đó bộ quát bàn cơ sôm chuôi chuôi subscribe mẹ môi phóng. Hãy bóng ôn bà chong tùm nẹ tùm nông tại đó bộ vật bộ tạ sẵn bạc chôn rưu chiêng học cô bùm ai tùm nẹ tùm nông bán bóng bà ôn tùm ốc nếu có ai tùm nẹ tùm nông khi nhóm đầy ruộng nông nông xã rốt ảm rách hay nâng xã xua nông bòn miên xoay xoay ở bàn lùm ất môn nâng bóng bà ôn phía nhà thạng vị ca từ áo vụ quát đàm bấy thơ bòn thua tiên chuối ốc thăm từ đó nẹ kỳ kỳ rau ở bàn. Hãy các nhóm bạn mai gặp mọc dùm ổn luôn ở khu nông xã rốt ảm rích thì cổng cho lọt rốt nọt kè lại ná gặp xôn gặp rụp lía miên bảo mạng bản nét. Hãy rong chăm tu sở ná nơi sẽ kèm mập hiệp thamay đại thư vô đại bụt tạ phụ vô dùm bạch chún bởi tiền chiến học nơi ái miết tốc bạch tế bạch.